Pusat Siaga 1. Dan di Jakarta Fair Kemayoran tahun ini kami mengadakan promo yang super bermanfaat betul. Yang ada Bapak Ibu bisa mendapatkan sepatu gratis sebanyak 5 pasang. Yang hanya dengan berbelanja minimal 300.000 saja. Dan Bapak Ibu bisa mendapatkan sepatu gratis sebanyak 5 pasang. Yang hanya di Jakarta Fair Kemayoran tahun 2025. Bapak Ibu bisa mendapatkan sepatu gratis sebanyak 5 pasang. Warnanya belum keluar. Buat kamu yang sudah produktivitas, main game dan menonton film yang dibayar, sentuh dulu bahannya karena sudah pasti jatuh cinta.